Mo ye motle ke o dumedisa ka lebitso le matla la Morena rona Jesu Kriste. Ke tswela pele ka thuto ya rona ho mareka kgaolo ya 12 temana ya pele ho isa temana ya 12. Jwale re qadile mareka kgaolo ya 12 kgatang ka temana ya pele ho isa temana ya 12. Ke go ba ha ke no e bala empa ke tla thuto hodima yona. Thuto ena e tla ba mokgahlelo wa pele le mokgahlelo wa bobedi. Hona jwale ke nka mokgahlelo wa pele. Hopola hore ke itse Morena Jesu o ile a re ha ne a le ka hara Jerusalema, ke ntho eo re ka e bitsang hore ke March final. Ke nako eo a dielang ditheko tsa hae, ke pele ho tshwaro ya hae. Mme jwale mona o etsa hore thuto ya hae kaofela yohle ya entseng jwale bakeng sa lemo tse 3 e utlwisisehe ho bohle ba ka bang le hona ho utlwisisa. Mona mo re banang teng, ke nkile sehlooho sa teng bakeng sa thuto ya rona ele setshwantsho sa balemi ba kgopo. Setshwantsho sa balemi ba kgopo. O tla e bona mona Bibeleng teng ho itswe ke setshwantsho jwang se jwang. Mona mo re banang teng ho kgaolo ya 12 temana ya pele ho isa temana ya 12. Ke taba e etsahetseng beke pele ho tshwaro ya Morena wa Jesu. Hona ka nako yena eno pele bekeng yona ena o ile a etsa setshwantsho sa balemi ba kgopo. Hoba baetapele ba Bajuda ba utlwe setshwantsho sona seo Jesu a se entseng. Ho tloha ho Jesu ba ile ba etsa morero wa bona wa hore jwale ba mo tshwara mme ba be ba mmolaya. Ka morao mamela setshwantsho seo fela ba ile ba re atjhe, ha re sa bona eng kapa eng ho tshwanetseng ho etsa jwale hore re mo tshware, re mmolaye. Setshwantsho sena Jesu se entse ka dintho tsa ditaba tse ileng tsa bonahala di etsahala. O entse setshwantsho sena ka dintho tse etsahetseng. Tse ding o entse setshwantsho tsena ka hore fela a fedise thuto eo a neng a batla hore batho ba tle ba e tsebe. Empa e nngwe hape o na etsetsa le batho bao e leng rona, a etse le batho ba tla mamela thuto ena ka morao ho moo. Ke itse ka ditaba tse etsahetseng hape ka ditaba tseo ho ntsong ho bonahala hore di tla etsahala. Ka jwale Jesu a di aha ka ra thuto, empa hape a re thuto ena e molemong wa ba tla mamela thuto ena. Sepheo sa Jesu ka setshwantsho sena e ne le hore ho tsejwe hore Jesu ke yena, ke Morena, ebile hape ke yena eo Modimo a mo tlisitseng lefatsheng e le molokolodi. Ke yena Mesia. Ke yena Mesia ya lebelletsweng ke Bajuda, e se la lebellwa. O tlile lefatsheng hore lefatshe le sokolohe le hore batho ba dule mamelong ho Modimo. Batho ba dule mamelong ho Modimo. Ka hara setshwantsho sena Bajuda ba ne ba fuwa monyetla wa ho qetela wa ho mo amohela. Mme o bona taba ena e hlahang ho temana ya botshelela, o hle o ikele ho yona, o e shebe ho mareka kgaolo ya 12 temana ya botshelela moo a reng jwale ka hobane a sa na le mora wa hae ya leng mong ya ratwang, le yena mo romela ho bona e le wa qetello, a re ba tla mo hlonepha moraka, ba tla mo hlonepha. O ne a dumela ba tla mo hlonepha mora hae. Ke temane ya botshelela. Ke yona eo Bajuda ba neng ba fuwa monyetla wa ho lemoha hore Jesu setshwantshong sena
o na bua ka yena setshwantshong sena. Mme ba ne ba lokela ho ikwahlaya le ho sokoloha. Mantswe a sebedisitsweng ke Jesu setshwantshong sena, ke kopa hore wa tshwaye wa bona hobane ke tla hlalosa setshwantshong sena. O buile kgaolong yana ya pele mona, ho na le lentswe moo le supa ka tshimo ya morara. Tshimo ya morara mona ke moo a lekanyang setjhaba sa Bajude jwalo ka ha moprofeta Isaiah a bolela ho kgaolo ya 5 temana ya 1 ho isa temana ya 7. Moo Numana bua teng ka tshimo ya morara, o na lekanya setjhaba sa Bajude jwalo ka ha se bolelwa ke moprofeta Isaiah kgaolo ya 5 temana ya 1 ho isa temana ya 7. O na bua ka bona, mme Bajude ba ne ba tseba hantle seo se boletsweng ke moprofeta Isaiah hore na Isaiah o na itseng. Taba e bobedi a bueng ke Jesu mona setshwantsho se ke monga tshimo. Monga tshimo moo mabuang ka lentswe lena monga tshimo, ke yona temaneng yana ena pele teng o na lekanya Modimo eo e leng yena ya ileng a kgetha setjhaba sa Bajude a ba se hlomella ka sohle se ka ba etsang hore ba behe ditholwana tse hlokwang ke Modimo. Ho setjhaba seno mono be se teng, a se setjhaba fela se tle se hlomelletswe ke Modimo ka sebele sa hae hore e tle e be setjhaba se ka behang ditholwana tse hlokwang ke yena. O tla hopola hore ha re ne re le bala ho kgaolo ya 10 mono temana 14 moo ho no bua ka sefate sa feye se bolelwang mono hore Jesu o na lebeletse hore fate seo se tshwantse be se beile ha ile mona se ntse makgasi a matle a le jwalo. Empa itse ha bona hore ehlile ha wa etsahala ya ba hore ho qala jwale ho se be motho ya sa tla hlola a ja tholwana ya hao tsa hao le ka ho sa feleng, mme ba rutwa ba ne ba utlwa taba eo. Le ha ho le jwalo ke buile ka monga tshimo hore Jesu o na lekanya hore ke yena ke Modimo moo. Empa hape ho teng moo o tla lemoha hore monga tshimo enwa ho a haneha hore ebe ke Modimo. Ho a haneha hore ebe re ka re monga tshimo mona a ka lekangwa le Modimo mona. Taba eo re bona ha re sheba hona temaneng ena ya pele hore temaneng ya pele mona ho thwe a nto eta. Taba ya hore ho hanehe hore taba ena e ne bua ka Modimo ke hore ha ho moo Modimo a kileng a eta a siya batho ba hae. Le rona ba mametseng thuto ena, ha hona tsela eo morena Modimo ka tsatsi le leng a tla re furalla a hle a re siye. Modimo ha ana eta a re siye, ebe mpe rona ba tla mo furalla e seng yena a eta a re siye. Ha re ye ho kgaolo ho nye karolo ya 3, ke buile ka batho ka mokga wa pele tse tshimo ya morara, ka bua ka monga tshimo ka re ke Modimo, ka betse ka re nqe nngwe ho batla ho haneha hore na re tla re ke yena na ha re nto sheba jwale mo buang ka balemi. Mona Jesu o na lekanya baetapele ba sedumedi sa Bajude, e leng bohle ba neng ba fuwe matla a ho etella tumelo ya Bajude, a ho etella pele tumelo eo ya bona. Ya bone hape bueng ka yona mohlanka mona Jesu o na lekanya baprofeta ba neng ba romilwe ke Modimo ho hopotsa Bajude ka tshwanelo ya bona le boikarabelo ba bona. Bahlanka bao hangata ba sa fumane kamohelo ho Bajude le ha ba romilwe hakalo. Bana ba sa fumane, ba bang ba ne ba nyediswa, ba bang ba ne ba rohakwa, ba bang ba ne ba bolawa, ba bang ba ne ba hlokofatswa ka ditsela tse ngata. Mme taba ena
o ka e sheba wa e bona ho Jeremia kgaolong ya bosupa temana ya 25 le temana ya 26 moo ho thweng e sa le mohlakentshang bontata lona, e sa le mohlakentshang bontata lona lefatsheng la Egepeta ho fihlela tsatsi lena nkile ka nna ka le romela bahlanka ba ka kaofela ba baprofeta ke ntse ke tsoha e sa le ho sasa ka letsatsi le leng le le leng mme ke ba roma empa ha ba ka ba utlwa le ha e le ho se ke tsebe ba hlile ba sataleditse melala ba entse hampe ho fetisa bontata bona. Ho ne ho bua ka bahlanka bao mme habetso ha bua ka ho Jesu a bua ka taba ena ho Luka kgaolo ya 13 temana ya 34 karolwana ya teng fela e reng Jerusalema, Jerusalema, ya bolayang ba profeta, ya tlepetsang ka majwe ba rongwang ho wena. Jwale e ba se tswella pele ho tloha moo. Ha re ye hape bathong ba bohlano kapa tabeng ya bohlano bo bueng ka bona mona, beng ba tshimo ba batjha, beng ba tshimong ba batjha. Sheba mane karolong ya temana ya 9 ke beng ba tshimo ba batjha, ke beng ba yona ka ho e fuwa. Mona Jesu o lekanya batho ba ditjhaba tse ding bao jwale ba fetohileng kereke ya Jesu Kriste, mme e le bao Modimo o ikgethetseng bona ka pitso ya hae hore ebe re ditho tsa kereke. Ha se ka matla a rona, ha se ka bohlale ba rona, ke hobane e hlile re bitsitswe ke Morena Modimo. Bao ke bao ba e leng beng ba tshimo ba batjha ka ho e fuwa. Bao ke bao ba bolelwang ke Mathewu kgaolo ya 8 temana ya 11 moo ho thweng ka bona. Ke a le bolella ke re ba bangata ba tla tswa botjhabela le bophirimela, mme ba tla dula dijong le Abrahama le Isaka le Jakobo mmusong wa mahodimo. Ke bao ba beng ba tshimo ba batjha ka ho e fuwa. Ha re shebe karolo eo ho bueng ka yona mona e leng ya 6 karolong e bueng ka yona mona, ba amohilweng tshimo. Ke hona mono temaneng ya 9 ba amohilweng tshimo eo. Ba e amohilwe jwang? Ba e amohilwe ka timetso. Mme utlwa taba ena Mathewu a bua ka yona kgaolong ya 8 temana ya 14 moo a reng ka bona, empa bara mmuso ba tla lahlehelwa lefifing le kantle, mme dillo di tla ba teng le ditsikitlano tsa meno. Lebaka la ho etswa jwalo ha bona le totobatswa ke moefangedi Mathewu kgaolong ya 21 temana 42 e reng Jesu a re ho bona, ana ha le ka la bala mangolong tabeng e reng lejwe leo bahahi ba le lahlileng ke lona le entsweng la motheo le sekgutlo, le entswe jwalo ke Morena, mme ke le mmakatsang mahlong a rona. Mme taba ena ya baneng ba neilwe tshimo ya morara eo jwale ba seng ba e amohilwe e totobatswa ke moefangedi Mathewu, moo jwale Jesu a buang phatlalatsa ho Bajuda ba neng ba eme ka pele ho yena. Ha re ke ho Mathewu kgaolo ya 21
temana 43 le 44 mo a reng ka baka leo ke re ho lona, mmuso wa Modimo le tla o amohuwa, mme o tla newa setjhaba se seng se tla beha ditholwana tsa ona. Ya tla wela hodima lewe leo o tla robeha, mme le tla pitla eo le mo welang hodimo. Ngwaneso, le wena mmohi ya mametseng thuto ya letsatsi la kajeno, ho bonahala jwale ho ile hwa totobala ho baprista, baholo le bangodi hore ruri Jesu o bua ka boitshwaro ba bona, mme le ditlamorao tsa bona ha ba se ba elelletswe ka tshobotsi eo, jwale ba boela ba iphehla kgalefo ba batla ho mo tshwara. Ka morao ho thuto ena, ka mora setshwantsho sena, ba mpa ba tshaba bongata ka nako yana eno. Ehlile ka nako yana eno bana ba iphehlile kgalefo ho ba batlang ho mo tshwara ka matsoho a bona ka nako yana eno. Bongata bona bo ne bo hlile bo bona moprofeta ya tlileng hara bona e le yena Jesu ka sebele, e leng bano bao batho bana ba tshabang, bana ba hlile ba hlokometse hore ho bona Jesu ke moprofeta ya tlisitsweng ke Modimo ka yona nako yana eno. Thuto ya rona ngwaneso ka jeko lena ya pele, lekgatlo la pele, karolong ena ya pele, ha ke kopa e felle mona. Ho e latelang re tla hle re nke temana ka temana, re be re qetelle ka hore na thuto ena eo Mareka a e fetisang ho rona e reng. E ka nna ya ba mohlomong jwale re tla kena haholo ditemaneng, empa hore na thuto re ka nna ra fana ka yona thutong ya boraro. Kgotso e be le wena, re kopa hore mo leng hona teng o etse di-comments tsa hao, o etse subscribe, o etse di-comments tsa hao. Re a leboha haholo ngwaneso ha o mametse thuto ena, a re rapele. Ntate wa rona ya halalelang, Modimo wa rona, ka nnete re a leboha ka thuto eo o ntsong wa fana. Setshwantsho sena se re bontsha kaofela ka mafapha ohle ke setshwantsho sa Jesu se matla hore re ruta ka dikarolo tse fapafapaneng, le ha re ntse re fumana lentsweng lena la hao. Hlohonolofatsa mong, hlohonolofatsa e mong le mong ya mamelang thuto ena, mme ntate wa rona o hodise ka hare ho rona botshepehi le ho matlafala, le ho tseba hore re bao o ka sebetsang tsa mmuso wa hao wa lehodimo ka ona. Ntate ra leboha, o kopa tsena ka Kriste Moloki ya bapang jwale Kriste. Amen. Kgotso e be le wena. Kgotso.